temps be de lasa karaha hoe baraka fa igny tsy baraka. Olo civilisé zegny mahita igny tsy baraka fa le olo mbola tsy civilisé aby regny re mbola araiky tegna agnatiny le mahagasingasy efa ela be regny mahita izy baraka satria zegny izy mbola tsy mivoatra, Bon, d'après courant nataony rahalahy igny misy rectification tiako ahitsely izy am'ilay hevitry ny vozy tagnatin'ilay koragna hoe anao koa civilisé ho izy tokony tsy mahita vidéo igny baraka. Voalohany tsara hoaintsika anao koa fa maro followers, anao koa fa be mpagnaraka am Facebook ty, vidéo alatsika anao tsy maintsy maro vue, maro partage, maro commentaire. Dikan'izegny analysen'olo koragna ataonao, analysen'olo hevitra boakanao, asian'olo koragna hevitra boakanao. Chaque mot aboakan'ny vavanao igny ny amaritan'olo anao, amanao anao. Anao ny volagna, anao koa civilisé tsy tokony mahita le vidéo baraka. Tsara hoentsika alohany magnano le koragna karaha zegny, ino man définition de civilisation, ino définition ni un homme civilisé. Olo magnankory olo civilisé zegny, anao koa ny volagna hoe olo mivoatra, olo civilisé. Diso anao, tsy voatery olo mivoatra ny olo civilisé. Tsara mazava raha zay. Tsy maintsy magnano vérification amin'ny dictionnaire anao, tsy maintsy mimpody mizaha dictionnaire ndraiky anao hoe ino le définition. Aveo anao mipody magnano le koragna. Fa à côté de la plaque anao am'le koragna nataonao igny. Ny volagna koa anao hoe tsy baraka. Aminaka manokana ny baraka dia voninahitry, baraka égale voninahitry. Resaka vidéo intime izy igny tsy censé, tsy supposé vahoaka malagasy jiaby ny andeha hita le raha. Anao koa olo ny fiarahamonigny, voninahitry zegny agnisan'ny zava-dehibe, zava-manandanja agnatin'ny fiarahamonigny. Misy vidéo intime anao, tsy censé fiarahamonigny jiaby ny andeha hita vidéo izy, vidéo anao mipalapala. Tsy censé. Ka tsy raha anao efa nagnano koragna andeha hagnano publication en porno, nagneky anao ny approuvenao hoe misy vidéo nakaty tiako alefa amina site pornographie. Zay ndraiky raha hafa. Fa za sûr et certain ko ohatra hoe misy faminao na misy hoe nabavinao takatra raha karaha regny, azonao ono fo le raha zegny hoe ça te fait quelque chose. Za sûr et certain anao tsy masaky mizaha le vidéo mihitsy. Ino ny antony? Fagnamezanao voninahitra nabavinao ny antony tsy zavanao le vidéo. Donc
laviko tanteraka le koragnanao hoe anao koa civilisé tsy tokony mahita igny hoe baraka hafa baraka izy fa fataon'olo tegna koa fa takatra raha karaha igny faut se relever, la vie continue. Affrontegna fo na ino le obstacle mitranga na ino zegny ny fomba malgré raha jiaby koragna ataon'olo jiaby agnaty Facebook ataontegna on affronte. Zegny fo ny ahodina, c'est pas facile fa on affronte. Zao tsy ahoana fa noho raiky ty zegny olo malaza Jessica anany zegny important be de lasa karaha hoe baraka fa igny tsy baraka. Olo civilisé zegny mahita igny tsy baraka fa le olo mbola tsy civilisé aby regny re mbola araiky tegna agnatiny le mahagasingasy efa ela be regny mahita izy baraka satria zegny izy mbola tsy mivoatra za zao nahita vidéo igny za mizaka regny tsisy réaction satria ne za mba magnano ary anao mizaha mba tsy haiko anao mbola tsy magnano tsy haiko telefonao zay mbola faible fa hoan'olo managna iPhone olo za boka leroa managna nièce mbola mineur ankamarozany zanakany meilleur amiko hoe ami d'enfance ko jiaby mineur fa re mineur reo managna accès am resaka technologie plus que dadabendreo antidary tsisy raha haindreo fa zaza ko 5 ans fa même kitika tablette efa manana accès am réseaux sociaux tsisy raha tsy haindreo leroa ankamarozany mineur amin'izao za sûr et certain nahita vidéo igny za sûr fandraisandreo azy tsy haiky ala amizay magnano vidéo anisan'ny définition civilisation la fivoaragna dia fanekeny zavatra iny tsy ho baraka tsy haiko ndraiky ho indika talinazy kiki ihany falifaly fa za ndraiky managna dody hoe reo any ravoravo satria raha tsy actrice porno mialatsiny ammo zany tena mialatsiny raha tsy hoe olona manao actrice porno ndraiky managna problème psychologique falifaly hoe hitan'izao tontolo zao vatany intimité nazy raha tsy resaka am resaka problème de couple mety engendre ny zavatra iny ala amizay tonga am réseaux sociaux ato hoy zala hoe normaly za leroa tsy haiko hoe zana fort probable zany niesnaka amizao io nahita vidéo la satria tena miconnecta be izy na disoky izy igny tena disoky faute za satria za andro ny telefone nazy za andro ny autorisé anazy am raha mandalo te mahita vidéo la miteny hoe normaly iny acte nandalo satria olo jiaby magnano anao raiky fa tsy olo jiaby aza miteny mitsy hoe atsika olona managna iPhone tsy iPhone raiky papa afaka angalagna vidéo ia le raha midérange anaka lesy le izy normalisé nao amin'ny mason'izao tontolo zao anao influenceur ana zany natao influenceur zany mi-influencer olona anaraka raha hitanao mety raha mety aminao izy iny leroa ampianaro karaha iny anabavinao niècenao cousinanao na tsy haiko entouragenao tenenao amindre normal direct face à face faza publier satria tsy tiako zany avako na zanaka namako reo mahita lamy normaliser ny zavatra iny mi dérange za ia de conseil ny anaka leroa am ray aman-dreny jiaby mananjanaka adisoko boko ale izy assumeko fa ataovy mba limitena zany
accessibilité-ny zaza amin'ny resaka réseaux sociaux satria événement karaha regny tsy imprévisible. À tout moment, on peut pas contrôler. Raha tsy anjerin'olo tsy hay. Mais zay fogna anakahy fa tegna miala tsiny ndraiky aminao aloha fa saiko tsy teny za fa le zavatra mamidéranger anakahy raha ohatra ka midéranger antsika samy be izy tsy problème. Fa le génération avy kely avy afara mihitsy zany midéranger anakahy satria hoavy bôko le roa fotoana raiky re teny hoe misy olona eto amin'ny Facebook tonton teny hoe normal magnano igny de agnano marigny. Mety tsy ho tratra fa mety agnano marigny de normal zany zay satria civilisation. Tsy baraka zany igny. Tsy haiko tegna miala tsiny raha ohatra ka mitoucher qui que ce soit. Fa zay solution farany zany atsika be fa mivoatra fa mazaka karaha regny nambaran'le misy olo ambassadeur fa iarovantsika zany le mineur le zaza le taranaka atsika avy afara fa tsy haiko ho an'izay mahita an'iny normal fa izy iny monko zaka fa miboaka babe maso voilà c'est inévitable fa ho an'le zaza avy afara zany seule solution fahitako azy de fa restriction amin'ny resaka réseaux sociaux ndraiky teknôlôjia. Zay ny anakahy leroa.